Vpè vmè nvm vchvngrì gvray mòngkà svng vrá tāshìlv́m dvgǿshàí, mòngkà vgō nø cúnshì we taq jòrlv́m dang we, nøngmaq cúnshàì we rvtø̀ taq kapà wá ràì kadø jòrlv́m rì v̄le wa lòng mòngkà kèní dvdvmlv́m weí, Roma 6 tut 5 ciq kèní 13 ciq vdòng taq vl we kèní nònggùn lushàí, nvmchvng rìé, Kristu Yesu svng kv́m bǿshà, noqshì bǿshà dá ngí vlíng vpo we vsvng wáshì mvdà. Dvshøt dvlíng wa nø mvdø̀ng mvman dø cúnshì gǿ nø dvngshv́l dvngpo nøt vsvng í rvtnø, ang vdè mvràí vdè gø̀nshaq vmv́nglv́m lap svng rønkéò, dvtuqkéò we íe. Wervt rvgaq góngsha nvng pvlàcè màkang cúnshì dvgvp gvray nøt wa dø cúnshì rà we íe. Wekvt wa yv̀mbv̀n tvrà taq jòrá mì we íe. Nøngmaq nø mø̀ shvmà damra dø cúnshìlv́m mø̀íshà, lvjø̄m vl dø, vjú vl dø bv̀nlì pv̀n vrv̀m taq tǿngtǿng wa dvzaqshì ràe. Shvla we bv̀nlì taq nà nøt èlø̀m lòng, nà nøt èlúm lòng nø gvrayí nà svng shanshér pvlàcè gønpaq talent nàwálā èzi lòng í we dǿmshá ràe. Wervtnø nøngmaq nø ní vrv̀m, rvtø̀ vrv̀m gvray ang nøt svng shuplá nø, nøt shøp dvdí nøt wáshì weí kàngpè mòngkà taq wa dø cv̀nlv́m cúnshìlv́m ràì we íe. Nøt pán vshat ràì we íe. Wekvt wa nøngmaq wàì we bv̀nlì cúnshàì we taq shvla dø jòrá mì we íe. Vrá tiqkà nø nv̀nnv̀n nøngmaqí shø̀ nìdø svngshv́r góng laqyà shvlá taq ní vrv̀m tvp vnvp we rvcv́ngcè tiq gǿ wáshì ràì we íe. Vnvp we chø̀myoré tiqmè svng vsvngrì gvzà yv́ng neshìe. Mv̀rshv̀m vnvp nìnø gwálv́m gø vnvp dø gwashì, angò laqyà gø chvng gvlv̀ng mvwa vbóng vtok dø wáshì cúnshì gǿ kaq nø kagǿ gø shóngshì nø dvbù we íe. Welòng padø Kristu rvcv́ngcè tiq gǿ nø chø̀myo wemè nvng vbóng rvt dø íe. Góng mv̀rshv̀m mànaq mì nìgø nøt mvcø̀n shanshér ràe, nøt mvcø̀n vnvp ràe, laqyà gø vnvp nø shvlá ràe. Vsvngí zerkélv́m màvl dø cúnshì jòr we vsvng wáshì ràìe. Wekvt wawa gvray nø dvbù we íe, gvray gø nøt shø̀m we íe wa lòng dvda mì. Vrá Yesu nø gvzà shanshér vtvng pè gvray lòngzà pè í we mònggàng vsvng shvngbe dvpvt rvtnø shìá mì. Nøngmaq gø kàngpè Yesu shìá mì lòng svng shvmvtshàì nø ang nvng vzǿm lún bǿìe. Nøngmaq mvrà í øp we góng svng shvyǿm shvmv́ng lúnlv́m dvpvt vrá, vrá akvt kèní kukaq mvrà angshuq nøngmaq mvwáshìlv́m rvtnø nøngmaq svngli gǿ nø ang nvng tiqdø wurgáng taq nàtaq yv̀ngshà we svng nøngmaqí sháì we íe. Kadø íe wani vshíshaq vsvng nø mvrà kèní gø røt wa shvlángshaq íá mì wae. Wervt nøngmaq nø Kristu nvng tiqdø shí gø shìv́mshà kvt kèní nø ang nvng tiqdø cún gø cúnshì lú nìe wa nø nøngmaq ká mì we íe. Yesu kaq kv́m we vsvng kagǿ gø vdè nø mvrà dang taq jø̀ngjǿng ni vshíshaq ív́mshà we mvdv̀mø nø Kristu Yesu vdóng taq gvray pè mv́rdv̀ngø gø vcúnshìshaq ív́mshà we svng dèdutshìnøng wae. Wervt nøngmaq góngsha mapnøt tvrà svng shíbøp sháò we shagóng taq mvrà svng koqkv́m wáshì mèdèzv́rnøngni wae. Nøngmaq nøt vdòng taq nø kàngpè Yesu koqkv́m wáshì dvzv́r rà we íe wa lòng shá ràe. Góngsha dvgv̀ngrì gø mvdøng mvman we dvzøm dvrè rvcí mvrà svng mètèleshìnøngni wae. Dvshàshà lè nøngmaq nø shìrì kèní cúnshì lú ngì vsvng ív́mshà dø tiqdvchá vdè gø̀nshaq nø gvray kaq shvrúngshàì dá ngí, apshàì dá ngí, nøngmaq góng dvgv̀ngrì gø døngman we dvzøm dvrè ílv́m dvpvt gvray pè kaq svng mv̀ng nø tvleshì ràìe. Wekvt wa nøngmaq cúnshàì we lvpat taq jòrá mì we íe. Wervtnø rvgaq mvpìm yabàn tóng laqyà zìdvng svng mènvtshìnøngni mèshèmvtshìnøngni mv̀ng nø Gvray ang nøt dang kapv̀n nø shvla we nvng a ngí zø wv́mshì we nø kapà í we nvng vrá køt gøm shvlá vtvng í we svng namaqí rvwv̄n shvjang lúnlv́m dvpvt namaq shánøt dvdvmnøt nàshv́rshìnøng wae. Weyv́ng kèní namaq mv̀rshv̀m shø̀ngshang shèmvtshìnønge wa nø Roma 12 tut 2 ciq taq gø shvngøt we íe. Wervtnø nøngmaq rvgaq tv̀mø góngsha nvng pvlàcè tiqdø cúnshàì dvgvp cúnshì we tvrà taq jòrlv́m nø svng shv́r góng taq v́l ràe. Kàngpè Yesu nvng tiqdø ní vrv̀m rvtø̀ vrv̀m cúnshì ràe. Wekvt wa nøngmaq jòrá mìe wa dang nònggùn vzíké we yayv́ng na ròe. Kàngpè mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pàmvrà.